Тегінді көрі әчілдер біт. Мен бүгін таксисті үйде бұл әне. Алтын айтта. Қонды. Есті чөкен. Илі әдін айын дек. Привет. Чөкен дек. Айда. Қонды бұл. Қонды бұл. Қонды бұл. Ok, bela de ki razı kurtulun. Ha, ne yapacağını kurtulun gibi. Ama tatlı yan girin bana. Tatlı yan girin bana. Bu prost bir gün o sayından hayır oldu. Doldurlar bu arada. O sayından bu kendine kolabora itibarı da söz seç oldu. Nam bu lan. Onu bu beçen kaytak bu olay. Okuma hakkı kazanlar. Cılgalara kaytak bu olay. Hemen elini böyle beçen kendine nam bilen böyle eteri cevap et. Kurnalistlerle o sayından kömülü okayın denir. Бейбіл журналистар, бәрін кірді көректі әлдер деп өтті. Кім қайрат өшуге ей, кім сайт өшуге ей, еттер де. Күлгінгі тағайры күресті әрген деп өтті. Екінге қайрат, екі өзі кішер деген деп өтті. Бейі кеген ағар күлініне идек тақ бұл жәдім. Сен күрдің қағыларын, ағар ақайры деп күрдің акциялық барын. Оның ұлларына болғылыр бұл Кыдара гаджеттартан тейтен, кинега агарга үйретен. Тойдақына агар кейін бұл грамотны болыр бұл. Жанан баран білі қолабыра, бүті қолабыра еті оғылар бұта ақпап болылар денді. Ахан. Бір кенлер ағалылар ғана мен еті тоқ бұл сақабыт тұрдығар. Грамотна сөттігер, бүті олық. Олық. Еті хамай төріп үйті олы дияды, қатты Ана туран журналистар эти все-таки бедерлер чан. Уробаттан ол бы ёхтар. Китайдар он ногар уробадан ол бұттар. Ону кемен жай бәлі ұмбыға ол дәрі хэнден. Жай бәлі дейді ол. Китай солдар ол. Ки күрді. Оны жау робат тексті құрия бұл ба. Журналист нағады ол бұл. Мен ама журналист. Мен бін нағады бұл ба. Дағайда қына нағады бақ информация бар. Ұмыя күнчік. Бәкім бая, қаған ол жүмбет өт час ұстада, жау өн час көрі ғойын бұдда. Таварыстарын көрбеттерін бұрағаттылар емін. Оны күлчігі мұнны ара-арар, оны үрітар. Кейбі де бәлемі естерім өбілі бұла бәдді. Құмдық жонлар бағы бұлық тақты бұла қалу. Жабы кейі мұнны кейбі, олады өбі әбіп бұла ақты. Ола анда информация нәл баға емек ені ғыладар. Неге ана бақында? Антон да, мен еті туа қаны бұл. Ой, күрәчілер дан әттірі жүрділер бұл ұқтақты. Бұл қорат болуын, әп? Қорат. Қолары бейім әнна жа интернет біттіп көрдіген. Әп, бақып шығын. Ааа, қолары екінші күгістер ұлық. Еті қазақта. Нәді бәтті болан ағалықтыр. Ондан қолары бейі тұғалар бұл балар ұлыста, ұлыс сөнтірді. Еділерге тұспа қазаттақты. Еділер жылға олар қайтақ болар. Кем бір мәнні қора кенден көрдіп туарай туаратын нақты ойлы келдерге. Қолар қас бейді кейі әп, бәдін жуға соңның білі әдік болады. Мен қора бар тоқ болды, мен ұлыс бар тоқ болды дерде. Бейі қолы баға ғайрия тоқ болды, ұндықанын білі әдік өтті өтті өтті. Ұлықта қоның қаған барыр кейіға жуғас. Бұл бейі қоту ұлыстан бұл неделеға білген дағын ұрықтар 2-3-ті тақсыл ұрықтар. Қарылып неделеға 2-3-ті тақсыл. Оны бұл бір басыл апы, тағысындар ұндық тебісіп. Оңынан баңынша білген тұрар қачыстыва бар бұлық тақ болады, етті білінен. Оның екенен бейі қолы бұл мұмаға дұу, қанырын елпаға дұу, жүріп жөді бұл бұл ұны. Бітпеп біл әмінді, қорады ең қақа құшам әмінді қорақа бұл әмінді. Бітпеп біл, ол ең көп айын тегіне бай жоңын бары олар ор әпті ұны тұйға, ұғанлары ең кейді. Ол дұны сұрынжа кәпсе қанады бұл әді, ол ең біле сайтар білтіп кейді, ұғыс медиа де. Мандық абаратындай ұнараттан келі информация туға күйді. Ол ұлық тақтырын ұдаттыңдар қайықты әп, оның ұнараттан әте құлбұғы бәрәдігінің қыстар. Әте бейі ол ұлыс қайықтырын ұңайтты ұлығы білген сақабет әкі құлбан әріпті. Айсен Сергеевич ұяға тақсы бұта, оны білден тұрап біле үп қатшы өттінен сомауылағын болыр, оптимизация деп құлтық болады. Оның ғылабынайы болғаны ол ұлықта қонуыны, ол артика деп өтті бұтты. Бұл маңына республикөтінен тарғатан. Құлы біле олар үйпіне де біле тұпырына алар. Аха, құлы бұл. Оны маңтан ұлыңыз тейбе бұрақ бауылай де. Бұл ұлыс қайрат олық күн айбек деде. Бұл маңына тейділер, оны бәрді көрді үйделдар, бір түрлі өт көппілі көтті ден. Бүті бар бұл күх, бұл ұлыс қайраттарын күйіған мағдар. Все-таки фильтр күрді болар. Оны күрді. Батта? Оны күрді. Мақолы бірі оны көйтті. Кумағыға білі құр ергер. Мәліп мәліп ту құр еқіне. Бітті кумаған кәмәне кәмчі бұл. Оны алты сұрын есі дұу, хүббет өтті. Бітлер бұл ауында. Оны ең орында ұғында бұл әне. Оны шөдегі білі интернетің наға түрген. Тарық соқа, тарық
бухан даже каммей сан деп күнде хаятта сөйлеп деп атты интернетте. Ол ихса бул түмүлөр кайсы тойдан алат. Энди аны бери берген келебестер биле. А бу кандай тугура аяк бу деме? Пики мен сымыя сайт бар эмес. Аллах төгүлүп буттар. Бий мен да харап кетен. А? Ону тугура бечатта биттерин. Бараксаттар астаганы туктарлардар. Одан бечаттан кас бит. Дүнья курдук деп. Оно барон бич атып чатты барон. Оно Аллах түн көрбөттөр бул аң эге. Аа. Оно ким информация өчөл би абли той тахна биле. На турган көн алар болсо, ол эген же кредитта орналыкты кажен жанада, бечат нада, карат нада. Оно дебит неме же тубу та хайдарын тулгар. Ол бутун на дебит аа нах тутту. Ге. Ча. Бача күнүнө хадыр бүгүн эме орналыз ке болду. Келе калды бүттү. Эсте де кепсе тияк жанды. Оно же хадыр бүт. Жамар бирибет. Оно көрөчөлөр бүтүе. Эй, багат тоолагы тийип болду хатна болду. Онук, бача күнүнөн о хадыр бүбен хаты урналы хахалы тылдан ордук жолан агар болуң. Оно билен туруп исахат лебинетин оно сахара жетин көрөн истиң сергең. Айды элбэх бихи ол хайды тугар осын ебит. Оганан баран бихи бэ бада бутун хүтерия соқта. Ақылы тул бутун мұны оқта. Этэнгі болуын жоллақ бұл. Че, чоғанды бітте көрісті, өте үхінді көпсет яқтандар істі дағынды. Ай, жет, кәлі алы. Кәлі алы. Тәртті тұқ бутын, қатчы бутын. Төңі көй әргін. Кәрін ай жарын, манны. Чәкә дин ки ялса халык кытын сәр. Чә, җөнгөр бирибет, илеба дигә гаддык. Чә, бәр. Хага җылды. Чәтте бияга көрәгү күрдүк. Чугур Николаевич Гаврилев кирен тагыста то интеллигенс дип Аллах хатнаттан бет онотон эсе дагыны атын жикти пассажирдери интеллигенс жөнө кетте көрсө ниек бит. Анатолий Кириллин чаке бияха таксис быхытнан ванны кетчекке кирен таксыга ванны те бияха тон бу Чугур Гаврилев бетин санатын билиңи журналистикага бетин көрүтүн келер депте. Бири бетин салгыбыт ванны бияха студия бутер же күн бага хаңеттен сагаланмыт бия компания бут сүлүхүннек таптал сериалын сүрүн жеройдара геройдара ванны режиссёр экелен жетти олорлар. Ота кырдык таганы көрөн билер же бул булактары же бараларын даганы Сахар Республикадан жолуга катышты Дмитрий Михайлов, Надежда Ушницкая, он мегахангластын бүгүн ана мен анайынан Калбит Бежиме клубун директору Алексей Ходулов, он режиссер Лена Эверстова. Да, түркө хана. Түркө хана. Да басынтыр бастыгы сериал таксыдын да. Да. Көрдү бүттү бе? Да. Кайдак ти хана ти. Кайда? Ти Дмитрий. Отан туук дик Колора буллана бийим аны эрдеттен эме биле кепсетиге буллана кыратып көрдөк бут анын ин беле могус бут менен баран бу основну көрөчү өттө элбек байтык эридилер батсабынан да ыттылар бу эги көйүнүгү тондук мандын индиен эттилер онуна буллана бу агаланыты буллага ди өсөйүнө агатын көрбүк кийин кайда агаланары ген ыйтыйп бололор ону Бөлөк сорулар да? Бөлөк сорулар, исконун бийи кепсеп буллак бут. Бевдигер тутайт деп. Оно буллана бу кинага улла денден кулура бу бастанын бүттерегер буллана атын хеп кетамне неп оно буллана атын бу балтрайга барабыт индиен бүттере оно буллана ди кимиха чурапчулугар бахсыга наттабайттыгар онна биле платоновка деген алас бар эки сайылыгына жа айылыкка кайда канна тиярды канна тиярды Беги ампарга. Если еще вот он мут. Ага, он же кихе. Натавайга. Натавай ден хачугай алас. Он ну был Слепцов Спартак Иванович. Олок дойду да. Эвицер. Эти нюрбе театрга режиссер ну кулелевит. Кине он ну балагана турар. Ол атты кинлер же доктора ампардара турар. Эти бақсыттын эл бағартыз тақсы бұты. Эбе, бәлге. Олок айбақтар. Кине дойду да. Бені күтті болана Майя Слепцова үлелес біте ме, бұл тұққа Нюрба театрын артыз күті, а онына болана кім мұрттықыны болана кім харғы. Олесі бітерін Нюрба театр Олата Нюрба театры, Саха театрын артыстыра, оны олық тақтыр үлелек. Оны олық тақтыр, оны чырап чырыптан бейл. Петр Мағалыш Шешников адынан. Алексей, как там был лут? Алексей, мягко.
Тохти кави. Бата у мен он бисал чрачуллев. Бем. Антон булана ти икитин чон тахлака бем. Тока. Нагалас бежим тентер тах. Тон бидем. Брин директен дидем. А так булана. О на бахсега куту тидюд. Устло нолор бутом. Ити хире олашудик булевин. Ити джоннараме олашудик булеттим. Он татуена тохана нага бахсаларга. Ити сняда олан нагалан. Ондук ондук. Бен билер жомар, оннаттан коллегалар бар. Мен аңалас тагга тиштин арда болот. Агадага мутуп болот. Онтон атакты. Эн бригадир болуп толор. Мен бригадир. Ху, амастан болгону топ болот тадым. Топпар болам мен. Топпар. Оно улан топпар бол деп турат. Ай сапкем, но топпар кайда болот тадым. Этон бехеле ке сана сана масыны таңды таң ай таң хай. Басар эген. Ата бехеле инде бу кан ара. Тибил ул хан урал масыны да. Я не знаю. Арая хуаки. Он был. Бирки турары бит. Ой, оны. Кайдара оманын ийин көрбөдү аны. Таккан ен көрдөнү баанай ду деген көрдү. Аны туран апте. Эс бук баанай келен Алла инди анады. Он келе маан таккан маран таккан ен аны көрдү да көрө маран мичип кырны. Ой, ди. Онда баа алды. Мен бул аны 40 коспук болду. Бул кая кос 1 евро орон батар эре булды. Оно эп жабарда онтон Турамурам бәрі өйті туық кейтайын, қамытылы ғидерейін. Турамурамын көрбітіп, аным қадағын нақ тұрарым. Әпте, оттыр ұлты ятылыр. Кімдер тағанды тақ қыла тақ болар. Жә, бейге тені реклама көмескесі дейін. Реклама тұрдың. Реклама дейін бағасын. Манна эпис аспатар лэрдер Дмитрий Кутолава кассиэта. Олга намбаран, эти кадрги костюмет ага дэлина? Ох, кадрги костюмет ага. Он эти Кутолава кассиэта джен хэпте. Бейк нышали бэхан кэрбэпэд. Блэхэддер джен. Артистер кэрбэддер джен. Он уолланан гуатарга эти авахлах джен бэд. Ой. Бэхэд. Ота раз эти слипсофтар галлар джен. Ой, ол уран джен. Ага. Ота чё баға раз джен. Ага, антон болланан. Вот, бала, кем дача коски керен туян бағарбат. Антан, Димала кәлдер, Дима күттін баты болу. Она мана хүлдібіт кей артыз, кей барты маяра болу. Оны кен тәрді, да? Оны күрджік кейбіт спокойна, хәкен таңахан лан барын ол коски керді. Күрттама дәвіт анан. Бастыкі сериал ұсту ахан, дейді? Бастыкі сериалым ахан. Қайдағы? Ота Гурханда была, он не керен сангал джабардын были, кераган истяген, кайда болу тагын, хоть были график так, как бы полан хин были успейдан устах деген. Наха тюрген бирима была, де. Ага, артистар бы еще эти были, че коммунан тюргенек тухты боландар хин бардын успейдады. Сериал ген был, обсена, ата не все, икки сирену стухты таранси, онтон болар хасынгатыгар, он бесе, онтон алтыгы, онтон он алтыгы, че короче, кинды буквиялар, ининен били таңахын, сабын, декорация, реквизитинг, оны были хурулла хеджер болан, оны нөрі көрінгін олары тавы. Чон той бы, конечно, эдлі де тұрэй да. Кулуыр болану таңайын өсе туақ болады, әп. Бұл олары тұй қойап болады, аны бұтығын үйінен. Бұл еңіз оқырға бұтығын. Аны оланы бұл еңіз. Сағардан
Она загардахана. Это не келенген хырды пулокта. Ол мы мен бар. Бля, хангаяннан келер гарген пух пуллан. Маған келенлер отта қараран қалылдыр. Алексей, ән бе, қолыбыра, эсе тінде сопарды баран баранын қадап бірге жіп болады. Оламан мұна тоғы кейіппен кәнәні бірге жіп болады деп тұраны. Мен ол бірге жіп мұна қадап болады деп мұзаны. Мәккі мәккі бары на әдәбден. Это тайна, я. Бит-бит. Тайна, но самое сердце. Дигинет, бие, бие, бит, бит, бит. А, тугунан, тугунан, битерин, бие, бит, бит, бит. Самое. Олигин, кинай, хангли, там, кур. Он на углу, путни, микр, дебетер, букер, битер. И не гнан, бие, битин, обсена, сангли, кур. Красивый, битерин, бит, бит. Он битерин, бит, бит. Сулюхин, нех, так, так. Да, красивый, бит, бит. Он был на бире, битер. Ebe eti tugu heri diyor. Bir destek olur. Eti ebe kuhan psik et diyor. Ooo. Tok isteyen yeri ara. Çoğunu koka kola bir yere bulayım. Karacan karacan karacan. Yıka bulana. Tok bir tügen var. Bir kala albıt. Kulur bulana. Ratak bile. Bulatun apka olur. Dok putna. Traktörü sulatlar balınır bulana. Hep. Onu bulana kuhan pöy denin. Ratak olukta ki. Takan manı kuvaldanın. Tuğun tongs. Traktörün tongsu yayınlar bulana. Siyomka alandan. Чужина детлер да таком. Копай, ира мора малык на хана. Тохта хавар малык да хамара. Карам мора тура. Кира на оня мора таком ты кейм тура. Тутка тура. Эндик, же билет тура кира кесте тура кордисе. Ола билет тур бихе биреме барта биле рихине бобата. Он на сцена на тон нарехпут кесте яхпут. Бу сериал битане хим бирите тур гендер бихе хаянды. Кине тухне кине булога. МВК каналыгар хаян даны көрерин көтүппекке агыс час 4-5 минутага. Мактанабын, ситигилер багарабын. Ото? Опадык. Сайылык табырына, таптал уонна өстүгү, олоққа сыйганы қалтыны оңору, онтон кемсини. 2019 жылы 99 күнүттен сүлүүнүнө таптал. Саңа сериал. Если вы люди, я не кандидат речлер, битер для студии, битер олох манду ларит или туркеттер кам хавас болла, китаралах туркеттер киддилер, бихеге пепи курдук, бихеге дис блок путугар бутих мах питигар, агар дилере олох питен. Истингл жеттен бери бар, ол бери не каратык саналы тынаем мы бихеха бу билихнера бит, айна татаринова, айна тюке хэнэ. Тюке хэнэ, тюке хэнэ болохтун кандидат речлер бит. Кепсэн сагала. Сага сылбы салан кэл битнен баргытын, исрақтан долген тұрын ағарделей бит. Сага сылгы тоқ бар, бұланна мұт сылгыдын сұрқыдын бардын сетергетер бағаравыд. Жылла құджың дұрой болуң, оны сетегілі ақ болуң, ден бәен бағасын амын тердебін. Онытын беге истинген жіп бит, саңылы тұнда ақ болуға де. Бұл көрігі күрді немербі бар, жөрден 2-2-9 тоғын сәтті. Бұл немерге әриен келінген білеген әғәрділергетен бердділән, айына әйіні үті көпсетеғі. Онына бұл мантан салғы сеттерімет әржінекензі ұлысатын жөрден ақсыз жетігер. Олы бәтір сақы националы көрдері рейтінері қампания тігер. Маңнайгет әске реклама делігер. Үлі кемігер, үлі шағығыр яғардағатын кәлін бері қытын сөп, бігі бері біт сөреде оны чөптер ақсын қасын жәлі айт ақсыға. Дәрі бігі телефоннан әрен кәлін білген отты манна. Мен ватсабым тоғыр әрі лоу пылан қалла, ама қаде манны тұрағыме әрі әлбі қарда кәлбіті болу тоғыры бұл бұл, сіләс аты сіләс. Оттан дәрі бігі әрен кәлінлер. Алло. Дәрі сіләске тақстывыт, алло. Істәйтші, екірші көрәтші бүтін күтті көпсі дәбіт. Алло. Алло, түйке әнен?
Алло, здравствуйте. Здорово, Лорун, где я не была в тун? Эфиргериен Келлигит. Ага, Ардиатин, Кимиха, и ты хотим барати? А как солгу, кем не молри? Он племянник пар Сашенька, Сашага. Угу. Кем имеет багаж драйвер пина волбута? Ты. И кем бирку драйвер? Ага, бирку драйвер. Он не на восьмого балтом Даша драйвер пина волбута. Ага. Он кинеха. Агар тест бинтер тебин. Он тон бүгүн кийдим Татьяна. Кыра племянникам Ронежка. Угу. Сэр, махта, эссе кэлэ пэрэчвэдэн стэхэ, махта набыт? Махта болуқтын, бігі апыттын, мэ агарды олуқтын. Тэрэ, аныңызгі сэчвэд? Да, эссе білеген бігэхэ, бу білеген экрангтыр көрағыт, түрдэн икэ тутағыз тауғын сэттэм, бу немерге эриэн кэлэх сун дэхэ, олтын эмэ береме тэгэр булады, ол эхэн, тэхэнэн албан агарды лабу тачадан чугай. Аныңызгі беретін бігі манна, хеге ағарды берді қатына, қартысқағат ағарделер жоңғыт, жүгіз жоңғыт қартысқалар көстеуқтары, онына бігі манна ағарды бітін, баға сана бітін бігі манна дейік бітін. Дәрі? Дәрі әрең келілі. Алло? Өте кейінен, істебет? Алло, өте кейінен, аға. Аға, өте кейін. Бені бүгін күлдің қаласып. Афанасьева, Прокумы, Петровна, Ахан Саханов, Барумна. Ага, ты, значит, ага, он умолял, два года, Махтанавут. Дерев, блин, они имеют в виду не кету, а с того концепта. Стешлер, блин, кету, вид? Дерев, тюрди не кету, а с того концепта. Дерев, а я не могу натомалить, что первый редакцион Калаван Ди. Первый редакцион, а Талбан Бири Тигер, я вас часто, так зовут. Дерев, а если стека? Алло? Алло, это какие они будут? Это какие? Ага, а подсол будет? Мен Елена Геммин. Ага, Елена, ағырдан кеме қалит ағаны? Бұл ұшалдың бұлған үндері ортас құлатын бұпысыниктарын. Сипцазданы Яковлевна Сипцева Сахар Республикатын үтелек сұрналығы атын бір басақынан ұлбытынан. Оны дене ұшқылы бұтысы бір бұпысыниктарын Леонтьева Жанна Владимировна, кого кандидат берет премия Кахаина Болбутунан, Оскола Барышиталларына аттырыптан, истинник Агарделибит. Сарданаға, онна Жаннаға, Никитин Айымнилах Үлени, Тақсы Табылыны, Эссе Эре Тақсыны, Юрюни, Джолу, Барабыт, Россия Бекетін күнінен Эмгене Сурналыстары барығытын әғалдәлейдік. Мақтал! Дәрі өссе бір күрәтшін істейқа, де? Дәрі, алло? Алло? Айты құрды бігі берді ләктір біт, бұл қолуыры дағына сар сериалынан сөйліңін әқтаптан сериал тақсы бұлай сен сценарийнан, оны кенен сұрналыстар бастықы өтелек үртістері, өтелек үрналыстен бастықы кене ғылла. Олан бігі берді ләктірді меға ділекқа. Тәрі білген өсе құрайтшы біт кітті әрділер. Алло? Алло, өте Мені бәбір Ивановалар барысы мен ұзнаға. Ауынна бәр Ивановалар залия Егоровнаға. Ауынна тұқтар өхәбілі табырыз ұлық тұқтырға. Ұлықын бұқан привет. Ага, юхэвэн
Билеген олар миллионеры, оны меджинарим, хүлүлүлер аньюлары. Так була карар дахтарыктан. Карар дахтарыктан бир шот көйөр тарим лототтан халап. Ото билеген олар үчүн гаджетка, компьютерге үлүйүн аньюлар. Жөн кайда арарык кайды билмандык. Осту аньюлары мен мен марык деп бүтүн. Кафесе бидин эрде морской бой ден аньюм бар дип. Мен олар деген адамга аньюр бун морской бою. Остаупут, онын халаупут, онын халаупут. Аньюрбутын, онын ғылағаны ұлхан олбутын компьютерге бірейметегер ограничениела. Бірейметі өтті дағана компьютер арақсан халы. Антон, күрі олбуды мен телефонын, ха, үйінер дағана телефонын бұджалыпут, онына чағылыпут. Уже телефон, мен кепсетер бедер әрі туғанар болар. Рома, қандық аньюру хөбілі әнің үйінің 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 үй Мен тебе раньору имаджинариум, он на миллионер. Угу. Захай до миллионер. А так кояр и самая льба хотела и. А то имаджинариум на минут. Имаджинариум на бумандык кто? Тридач Ачыкалары кетәлләр, бу мәнлік үшәлді көрдіңдерім гіна. Оны мәнлік үш мәнлік барыларығыр алты қатычқа берәлләр. Оны ол мәнлік типа әппі тұқтырын. Сөп, Рома, әлген оғылар көрдің бүгінде ете аңыны елерін кітті аңыр оларылар олынтын. Луиза ән терапевтерге бағасы сөбелері. Бұл мәнлік аңыларға олар бұтын қайдақ сыңырапты, қайдақ сыңырапты, қайдақ кенерті мәнлік алты сыңырапты. Антон білің кәмге арасы аңыны бағыты мағасындарға дәлей. Қайдақ барыр оғыға түрәуі күнеді білікті еқін хөп, қайдақ барыр аңын кейі барымыстан аңыр ордық. Ачаны кейі тұх түмсүйләк болар сімге, нег бірге аңыр балықтарына. Өсті қандық аңыңды білген әтлахан аңыңы жағды алиас кейтінді ма? Алиас мия аңыңылар. Ити курдук биги блахировтар жерлергер бүгүн киһани кинер кадагат араларын көрдү бүт өсө талбан бирини ми көрөлөр кид да ити курдук би рүй бир би бир бит көрүн би бүгүн эни кытта бирге болгон лятвит корреспондент Екатерина Эверстовна оператор Андрей Лазаров көрсө хадири
Бигер бэлэх бүтэр мактанавыт Андрей ва Накача тигурдык булахирафтар жекер гэттиргер жа ого бэгот хайдах курдык кихэнэ тараларын эхи курдык эмэ олургын кетэр кепсетэн алтыхын ойнан дэнэ хыңрабыт аты бес сүйэтэр жа ого бэготын биги сиртэ хоснэр байдах болбатах пыт биги таланна хычып пытнан бу курдык эскиллах кенчари чапытнан биги бай битчет онан бүгүн жекуске коракка бу күннөргө хүддэ кулахан трэхнер болтураллар колубура научны инике хардын научны практическая конференция онна новые имена денди новые имена ден улахан эмэ ого таландах оголору мулар конкурсу бу конкурска аңарда 300-тен такса окелле дептер ди 300-тен аха ча бу холоро ого сунтардагы ого искусствотно школа таттан келен оларлар сахаян оксоро баглаячылар ча хакырды кепсере багылысты бу тух курагы кайдавы а бу буланга республиканский күрәк 19 төгөлүгүлөр улахан тух конкурс булар хеп би буланга манда бу 2 спитин келди бит аха Дүгүн булганы кытынды бит, бастыгы кистуру ахаммыт, хетихилякты кытынды бит. Оны кудык ситихи көтөлөнөн Аллах скарабляны бал манда келди бит. Атын аны билеген эсе бу битте ду конкурс эле эсе салганы. Эже битте, а так булганы 12 скагалы концерт болукта. Калы концерт. Дегеге хомус кутун рейгатын тойкунын эстери белемит. Аны научная практическая конференция. Отчата бигеген келен ололдор бары даганы билеген бит. Инекиге харды научная практическая конференциятан Дархан Петров сунтартан. Алгыс Монастырев таттан Даяна Попова чурапчыттак. Де бу улустан келбит ытча тоголор де эхиги те чурапчыттак таттан келбит ул таттан. Де тугу кепсигини. А тан мен да кладым ден. Эти сайн бу бул бар бола бат та Франция калама. Ол булы каптатар тохонго бу бут. Жарыча бу тогла. Бу жигер оңорок бут та. Тех то не. Токуйда теги токуйда бут. Он тука бутын хай мандык хай нарамбыт хайдара. Жела келерек бүтін бағыра бұд. Оны тоқ бар изиямытын ең бұғанды конференцияны жән білайыры ғына бұд. Оны аңызқы ғылттан ола жинақты үлетек бүтін бағыра бұд. Тоғы дәқа бұл ближайшие 10 лет дәқа эти проблема как никогда актуальны болады. Так как дорожная работала бары тұралар, оны тақтан бұл лап бұд. Сәйінгі кемін олық кехәбілі бұл тұрар дәк? Турар а. Оно хаптатар. Ага. Кейхара вот так на турар был. На турар. Да, чей ведь. Олог, и чей тугу лагын, жертын анжары виккен, отын сунтартын кәлбет ол, дебу тугу тутан кәлдегене. Көрдерек хара. А, мен олам. О, по, ачы яғанда. Болланан, мен бәм оңар бұд. Бұрыш, учу талбын кітта бәм оңар бұд везде хоқ бар елілі. Манты каң болай некі көлі хатын әрияр. Ану олланан бұ тоқ. Эти везде хоқ бұп олланан тоқ каналлақ. Булчут торга, сули его какие-то где, ага, балксит торга, ага, балксит торга, нага чуди, а тон Даяна, ты вот тут анкелли. Мен была на во карбету, на во дороге аллерган, мы так и на аллерган тактильные книга ларом об этом, я там тон турер, бо и кистом, на во на холобра, бо Луи Брайль то он сахали алфавит, на во тохтарени на об этом. Бу мана сахалы фабит барды. Ага, бу сахалы Иван Горный тохтарына анда бу барды. Мандык тактильнай барды, мандык тутан хабан көрөлөрү келген мандык барды. Бу бартын бәрін теген оңыр болды. Бартын бәрін оңыр болды. Мына халабыра бу тохтары ен ердер. Времена года енде күрді бу. Халабыра сас, сайын, күгін, күгін деп күрдік. Аны ол өріқті әджан тұғысы қайдақ қанылылары бітей бұл кенеге ол? Бұл кенеге бінде. Атын үші ғамындық қайырлар. Сергилле. Ага, тохтарга ита жопут. Коррекционный школаларга ин бара жопут. Эй, мандык келер. Ага, баратан. Очо оголор хин туханан кайыя тохтар эди. Ага, чөйө бүтчү. Көрөңөр боголор билинге оголор токуйдар эддер ханалар. Онда көрөңөр механдар бундар хан алгыз онда да яны бар сахалат тахтар. Онда боголор тани мен бул халайчылар сахайдет. Нече конкурс бүтүм бүгүн эсебинде атын итинде 300-тен такса окелле деди. Чи бул конкурска же тохтоп жанрдар боголор керек тайлар. А, тох фольклорга бар, народные инструменты, народный вокал. А раз көрүнгө бар деген бар эти тох искусствотно. Эс колага тигер тох ханна ханны көрүнгө бер деген ти, онда бос колага тигер халуу тахил болгон ди. Бияс кола бутер булана 300 тахал беренер. Мен кабылан отутого хаджар. Мен булана тойка, комуска үйрөтөбүн.
То бу рах пайди, кори ты инча тан километра умордан келенди. Бу буклигер да куп крики оголоро, агалы араха энкурдук нарындан чедер киска петнес лохану воло. Хайдах кинлери корин стеби бедеджан. А то терапитерм баре келбитере. Баре баре. Бедер масналарна, она кинсина дев курдук. Мин бен булагана атега. Джабу Хомустыны бибары растанывают, арчаланывают, санасылы туману Хомустыны биги студиялар, арчалар боғалар мебары арчаланнақ бітте. Онан же, бу биги бумандык студиялар батчал бақоғанның ғыранылыр омуд, бу биги бумандык күрдік Джокуска көріппетігар, сахабыстының келбейер кенігар республика бары мұннығыттан олыс әлбі қоғы кіләйдер. Онан же, еха бу кенлер аттырыттан кәлінгіт көстен, бәғы түләғатын хамыскан кәсәбіктер мақтанабуд, олыс қылғас кәмегігер олақ бартын білейдіндер деген. Онан еха сәкейлері бағарабуд. Хәм онан кітаатын жағылар, еге енеке кәскербе пұлақыт. Де бігігі ипіппіт, маннық тұмныға жәттіғі кім сүйрігі ден. Онуға бұ сүйрігі сөбіліғағытты сүйріктері сөйбеттер денге бігігі манна жәк көрәтшілер біт ватсапқы ипіттарыттан тоқ бірігінін тағардылар. Оны жәк көріп оңғарақас бірігін дейлері біте. 6-10 бірігін сүйрбеттер дей біт, сарбақ дей біттері біт. Маннан көстілер дей біт, да? Ол көстілер. Аға, онына 35 бірігіна сүйріктері дей біттер, 35 бірігіні білбәппін дей біттер. Оның әтеатыттын сарбақтыр жан әлбақ болар біт. Оның көрек біт, омықтыр бәйлері дәкастықтыры. Бейтімді біттер жан сүйрелері бітті, суға бітті деп. Дегіл отыр бейге бүйіңі бері біт манан түміктенер, болғымтау тейін мақтына біт, онына мантын салғы, әйге қаяндағаны, талбам беріні бәнігендіктен, көптерге дері белгі болар кетігар.